Ya? នៅណាម៉េច? ណាអ៊ីចេញពីផ្ទះតា? ផ្ទះលេខ 14 អាសូ ផ្ទះលេខ 14 ហើយវារកលេខ 147 Ja, und? Ich warte dich. Warum? វិញខំហៅខំហើយខំមើលទៅលើ មិញឯងឯងមើលទៅលើ គេថាគេចោល យកនឹងយកដាក់បូលដាក់ ឲ្យបាត់គ្រប់ យកដាក់ណានេះ យកមកដូចដាក់កន្លែងដល់ដូចឲ្យគេ ណែណាទៀតណាបាទ ចាំងតា នេះដាក់បាទ Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. មិ Sādhu bhante. Imaṃ vālukaṃ Iddhimantvā no paṭiggaṇhantu mātāpitu ādīnaṃ guṇavantānañca amhākañca piṭṭhirattaṃ atthāya hitāya sukhāya. បពិតព្រះជលមណីចេតិយដ៏ចម្រើន បានសម្គាល់នូវគំរូភ្នំខ្សាច់នេះ ថាទុកដូចព្រះជលមណីចេតិយ ដែលស្ថិតនៅឋានតាវតិង្ស ហើយយើងខ្ញុំទាំងឡាយ សូមអធិដ្ឋានថា នៅគំនូរភ្នំខ្សាច់នេះ ទុកដូចជាព្រះជលមណីចេតិយ ដល់យើងខ្ញុំទាំងឡាយផង អស់កាលជាអង្វែងទៅហង អស់ណា ព្រះអង្គមុន មុន មុន ណា មុន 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 ពហុទេវៈ ណា នៅពេលដែលលោកសូត្រពហុទេវៈ ព្រះអង្គហួរទៅនេះហើយ ឆ្ងាយតិច ចេញតួរងចូល អាចដើរមកមួយជុំទៅនេះ ណា ដើរមកមួយជុំទៅនេះ ចាប់ ចេញតួរងចូល អ្នកទាំងឡាយក៏តាំងចិត្តឲ្យសងព្រះនេះ គេថាសងដោយសូមស្វាទោសណា ព្រះពុទ្ធ ព្រះធម៌ ព្រះសង្ឃ សូមស្វាទោសមាតាបិតាយើងគ្រូបាអាចារ្យណា ហើយទាំងអស់គ្នាសូមស្វាទោសចាស់ចាស់ណា ដែលកន្លងឆ្នាំចាស់កន្លងទៅហើយ ត្រូវឲ្យទោសមកដល់យើង កាយមានខុសឆ្គងដោយកាយវិការចិត្តនេះ សូមស្វាទោសគ្នាទៅវិញទៅមកទៅណា កុំមានអារម្មណ៍ចងកម្មចងពៀននឹងគ្នា កុំនឹកព្យាបាទគ្នាណា នេះណា ដល់សូមព្រះនេះបានន័យថាអញ្ចឹង Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bahū devī manussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu puttānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. hoti sunakkhattaṃ taṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle tejassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo-antarāyā sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ឥឡូវយើងអង្គុយដល់អីបែបខាងនេះ យើងនមស្ការព្រះរតនត្រ័យណា បងអត់ឃើញដាក់អត់នេះ ស្រូបព្រាមនេះហ៎ អ្នកម្ចាស់ដើមទៀន ប្រធានដើមមក អត់ឃើញស្រូបព្រាមអត់ទេ ទៅទៅស្រូបតិចទៅ ហ្នឹងហើយ ហ្នឹងហើយ អេគូសងំសងំហ្នឹង ម្ចាស់ដើមបងដូចអស់កម្លាំង ទៅយកបែងក៏ Yocita sabbarattāṃ pūraṃ pāvakacakkavāḷesu sadāmalantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya ca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭhaheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Tiṭṭhañca anuppakkhaṭa ព្រហ្ម នៅមានសេនាបតី ឡើងកងសព្វធាន ដោយធម្មពិធីទានបារមីជាប្រធាន ទ្រង់មានចាច់ទ្រង់ញែនប្រណម្យកាយថ្វាយវន្តា ទេយមង្គលជំនាញដល់អ្នករាល់គ្នា ដោយដៃចែកជាព្រះឈ្នះ មានគ្រានុហោព្រះមុនិនពេញចិនអាស្រ័យចាញ់ដំរីធ្វើឡាឡាវជាថ្លានេះ ជ័យមង្គលជំនាញដល់អ្នករាល់គ្នា ដោយដៃចែកជាព្រះឈ្នះណាឡាគ្នា។ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu, bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantu sakuṇassa saddo pāpaggahantu supinaṃ akantaṃ saṅghe bhiyyo vināsamentu. Itipi dāna pāramī sampanno so bhagavā. Itipi dāna upapāramī sampanno so bhagavā. Itipi dāna paramattha pāramī. Itipi sīla upapāramī sampanno so bhagavā. Itipi sīla paramattha sampanno so bhagavā. Itipi nekkhamma pāramī sampanno so bhagavā. Itipi nekkhamma upapāramī so bhagavā. Itipi adhiṭṭhāna upapāramī so bhagavā. Itipi pāramī sampanno so bhagavā. Itipi khanti pāramī.